Kalau setan tuh kayak misalnya nih, gue lagi, ya yang gue rasain ya, gue dulu kosan gue di atas itu kan dicor, mau dibangun tingkat 2, itu ada orang langka. Berapa itu bangunnya? Guanya apa? Lalu bangunan? Gue bangun. Ya gue lagi melek, itu sekitar jam setengah 1, jam 1-an lah. Iya, gue lagi melek, tiba-tiba di atas ada yang jalan. Duduk, lari-larian gitu, duduk, bolak-balik. Langsung keluar gue anak-anak kosan, ngeliat ke atas kagak ada apa-apa. Itu makanya kita curigain setan. Belum tentu setan, suara-suara kayak gitu. Bisa jadi apa itu? Lebih kagak mungkin, Ra, kalau misalkan jerapah ya. Kalau setan tuh kan emang sering. Misalnya dia gangguin kita, terus dia ngilang, kagak ada.